Omaette spetsitabelid on siis komponentide lõikes ja ka süsteemi perekondade tarvis. Mis tahes objekti tüüpi, mida me Revit mudelisse oleme paigutanud, saab spetsitabelisse kanda. See kontseptsioon võib näha välja üsna üldine, kuid samas annab see sulle väga suuri eeliseid, sest omades loetavat infot oma komponentide kohta, mis sinu disaini moodustab, võimaldab sul luua paremini koordineeritud disaini ja vastu võtta efektiivsemalt erinevaid otsuseid. Samas kui me spetsitabeleid käsitlema asusime, siis sai mainitud, et spetsitabeli liike on väga erinevaid ja seetõttu spetsitabelis kuvatav info sõltubki just spetsitabeli tüübist, objektidest, mida sa sinna kannad. Osa infot päritakse objektidelt ja seda siis lähtuvalt sellest, kuidas neid objekte kasutatakse mudelis. No näiteks ruumide spetsi juures mul on võimalus näidata ka parameetrid, millisele korrusele see kuulub. Siin siis on kõik esimene korrus, first floor. Kui me räägime komponentidest ja komponentide spetsifikatsioonidest, siis nende parameetrid tulevad kas siis objektidelt otse või projekti parameetritelt või otse komponendi perekondadelt kui jagatud parameetrid, sest perekonna parameetrid otse spetsitabelisse kanda pole võimalik. Kasutades erinevad spetsitabeli organiseerimise ja arvutuse läbiviimise töövahendeid, saad sa kuvada ja luua just sellise Reviti spetsi, mis on just sulle sobivam. Üheks suuremaks spetsitabeli kategooriaks on Mechanical Equipment spetsitabelid. Sellepärast, et selle spetsitabeli tüübiga me korjame nii-öelda kokku väga erinevaid mudelikomponente. Annad siis pumbad või ventilatsiooniseadmed, ventilaatorid, kõik need kuuluvad selle sama Mechanical Equipment kategooria alla. Ja kasutades siis oskuslikult erinevaid filtreid, me saame sellest ühest tervikust võtta välja neid erinevaid alamobjektide spetsitabeleid. Nii et üheks olulisemaks oskuseks ongi siin luua õigeid filtreid. Kui nüüd mõelda selle peale, et mida sa spetsitabelis soovid näidata, siis ühelt poolt võivad need olla just nimelt nende komponentide mingid parameetrid. Ja nende parameetrite baasil võid sa luua omakorda mingid kasutajapõhiseid parameetreid. Üks parameeter, mis on kõikidel objektidel, on näiteks description parameeter. Kuna spetsitabelis on sul võimalus alati ümber nimetada veeru pealkiri, siis sa võid läbi selle parameetri kuvada mis tahes endale meelepärast infot. Seega sa ei pea looma otseselt iga info killu tarvis omaette parameetrit, vaid kasutad just mõnda üldist parameetrit selle kuvamiseks. Iga objekt, mis mudelisse lisatakse, saab automaatselt ka parameetri mark. Ka see on üsna olulise tähtsusega, kui me räägime mechanical equipment tüüpi spetsitabelitest. Mark parameetri juures on meil võimalus ka käsitsi ära muuta selle väärtuseid, kuid tuleb tähelepanu juhtida sellele, et kui sa näiteks muudad ära esimesel objektil selle väärtuse kui A-1, ühel hetkel lisad sa oma projekti järgmise sama tüübilise objekti, millel on ka parameeter mark, siis selle mark väärtuseks saab automaatselt A2. Seega mark väärtust peaksid sa redigeerima alati siis, kui sa oled lisamas uut objekti oma projekti. Üldjuhul kasutad sa ka mark parameetrit selleks, et lihtsamini oma spetsitabelit jällegi filtreerida. Üheks võimaluseks oma spetsitabelit filtreerida on luua ka schedule type nimeline parameeter, spetsitüüp ja läbi add parameter nupu. Seda saab rakendada mingite kindlate mudelikategooriate lõikes ja seetõttu läbi selle luua mingit iseloomuliku spetsitabeli filtreerimise meetodit. Kuid kuna seda me vaatasime eelnevates videotes, siis ei hakka seda siin kordama. Parameeter type comments on kasulik siis, kui soovid anda mingisuguseid lisakommentaare oma objektidele. Jällegi selle parameetri kasutamine tähendab, et sa ei pea looma mingit kasutajapõhist parameetrit. MEP mudelite juures on lisaks üsna tavaline ka lighting fixtures, ehk siis valgustite tabel. Valgustite juures annab näiteks type mark automaatselt unikaalse ID igale valgusti tüübile. Ja jällegi meil puudub vajadus luua mingi kasutajapõhine parameeter. Kui sa kasutad aga oma projektis mingid standardseid valgusteid, siis oleks võib-olla mõistlik iga perekonna tüüp vastavate valgustite perekondades ümber nimetada ja kasutada seejuures siis tüübi nimetust, type nimetust. Ka seda me ütlesime märkuse korras varasemalt. URL parameetrit saab kasutada mis tahes komponenti juures, kuid enne kõike on ta kasulik just valgustite juures. Näiteks võid sa panna valgustite juures just veebilingi või dokumendilingi, kus leiab selle valgusti kohta lisainfot. Kuna tootja veebileht võib muutuda aja jooksul, siis ei ole soovitatav lisada URL näol otse linki tootja veebilehele, kuid pigem alla laetavale failile. Pane tähele, et
sinu lisatud veebilingid ei ole projekti suhtes. Seega kui sa jagad kellegiga oma Revit projekti, siis need lingid ei kehti, kui sa just ei jaga vastavaid dokumente ja ei loo vastavalt ka uusi URL parameetri väärtuseid. Omaette spetsi tabelid on ka süsteemi perekondade kohta. Seega spetsi tabelid me ei koosta mitte ainult komponentide osas, aga ka süsteemi perekondade lõikes, näiteks venttoru, toru, kaabel ja nii edasi. Kõik need on olulised osad meie projekti dokumentatsioonist ja ka maksumusanalüüsi tegemises. Näiteks vaatame kõigepealt venttorude spetsifikatsioone. Tacts, okei. Okay. Ventilatsiooni projektist või osaprojektist saab pärida väga palju infot. Näiteks saame siin kokku lugeda venttorustike jaoks vajamineva materjali koguse ja materjalide kalkulatsioonid pead sa tegema just selles tabeli tüübis. Ehkki spetsi tabeli tüüp on oma ette ka maksumuse tarvis, kehtib see seal komponentide perekondade kohta ning mitte süsteemi perekondade kohta. Kuid kasutades siinseid parameetreid sihipäraselt ja ka arvutuslike parameetrid on sul võimalik siiski maksumuse tabeli ka süsteemi perekondadele leida. Näiteks kui me räägime venttorus, siis venttorule kuluva materjali me saame ju väga lihtsalt välja arvutada venttoru ristlõike ja pikkuse parameetri kaudu. Teades materjali mingi ühikinda, me saamegi maksumustabeli. Spetsi tabeleid võib koostada ka lähtuvalt ventsüsteemi tüübist ja me saame kasutada formatting paani, et seada conditional format seadeid selleks, et kontrollida, et mingis venttoru süsteemis oleks kehtivad teatud reeglid. Järgmise spetsi tabeli tüübina, mis on ka siis süsteemi perekond, on pipes. Okei. Okay. Torude juures on maksumustabelid teha natukse lihtsam kui venttorude juures. Sellepärast, et torutüüpidele me saame siduda otse materjali, ilma et me peaksime kasutajapõhist parameetrit lisama. Näiteks ma valin siit materjali, diameetri ja pikkuse. Sorting grouping võtan näiteks sort by materjal ja seejärel diameeter. Okei. Okay. Ja mõistagi pean klikkima ka include elements in linked files. Okei. Okay. Nüüd, kui seadistan veel sorting grouping paani peal grand total, võtan maha itemize every instance, panen lengths juures siis calculate totals, okei, okay. Siis ma näen, palju mul mingi materjali ja läbimõõduga toru pikkuse lõikes vaja on. Ehkki maksumust me ei saa kasutada arvutusliku väärtusena, me saame siiski toru maksumuse ühikinna kaudu oma projektis arvutada. Reviti spetsi tabeleid saab eksportida teksti formaati ja seda siis läbi Application menu, Export, Reports ja Schedule. Ehkki tabelarvutuse lehti me ei saa importida Reviti spetsi tabeliteks, siis eksisteerivad mõningad lisapluginad ja töövahendid, mis osade andmete lõikes seda siiski võimaldavad. Kui sa oled grupeerinud torude tabelis mingi parameetri järgi, siis sul on võimalik sisestada mingit sarnast parameetrit läbi spetsi tabeli veeru kümnetele ja kümnetele samasugustele objektidele. Näiteks võtan siit Fields Edit, seejärel Insulation Thickness, Add, okei. Okay. Ja saaksin siin nüüd lisada vastava tüüp toru läbimõõdu juures vajaliku isolatsiooni kihipaksuse ja see siis rakendatakse kõikidele samasugustele toruobjektidele. Ehkki ruumide spetsist me oleme juba rääkinud, siis olgu siin kohal veel mõned märkused esitatud. Ruumobjekte kasutatakse ka selleks, et analüüsida või teostada siis näiteks energeetilisi arvutusi meie hoonele või hoonete grupile. Samas ruumobjektide tabelit võib kasutada ka mudeli haldamises või mingi kvaliteedi kontrolli läbiviimiseks. Üks lihtsamaid ruumobjektide tabeleid on see, kus me saame eemaldada endale mitte sobivaid või siis valesti paigutatud ruumobjekte. Ruumobjekte saab mudelisse lisada kas ühe kaupa või siis kasutada käsku Place Spaces Automatically. Ka seda me oleme eelnevates videotes juba maininud ja tõime välja ka puuduse, mis võib juhtuda, kui me kasutame automaatset spetsi tabelite lisamise protseduure. Mitte sobivaid ruumobjekte me saame spetsi tabelist ja sellest lähtuvalt ka projektist kustutada lihtsalt delete nupu abil. Sa ei saa spetsi tabelis kasutada shift või kontraklahvi, et näiteks mitut rida korraga valida, kuid sul on võimalus teha klik ja tirida korraga mitu erinevat rida. Kui spetsi tabel esitab ruumobjekte, siis siin on veel üks lisapaan, Embed Schedule. See võimaldab sul luua ühe lisa spetsi tabeli, mis asub siis olemasoleva spetsi tabeli sees. Esmalt pead sa selle valiku aktiveerima, Embed Schedule, ja seejärel valima mudeli kategooria, mida sa soovid spetsi tabelis esitada. Klikkides nupul Embed Schedule Properties, kuvatakse uus Schedule Properties dialoog ja siin saad sa seadistada nüüd uue loodava spetsi tabeli seadet täpselt samamoodi nagu ka eelnevalt loodud spetsi tabelite seaded. Kuid pane tähele, et siin ei ole meil paani Appearance, kuna
Seda kontrollitakse nüüd peaspetsi tabeli poolt. Alamtabeli väljad kuvatakse peatabeli väljade all. Type mark ja count on siin alam spetsi tabeli väljad. Teeme järgnevalt veel ühe lihtsa näite spetsi tabelite koha pealt. Ma avan ühe uue näidis projekti. Ma näen, et minu projekti brauseris ei ole näha ühtegi spetsi tabelit hetkel ja seetõttu ma lähen View paanile ja klikin Schedules ja Schedule Quantities. Valin siit nüüd E-Terminals kategooria ja kontrollin, et Schedule Building Components oleks valitud. Ning kontrollin ka, et staadium oleks New Construction ja seejärel klikin OK. Nüüd parameetritena valin ma Type mark, add, system type, add, neck size, add, CFM range, add, description, add ning count, add. Nüüd paanil sorting and grouping valin type mark kui esimese sorteeringu. Võtan ära linnukese itemize every instance, seejärel lähen paanile formatting. Valin kõik parameetrid nimekirjast, ütlen alignment center. Nüüd appearance paani peal valin outline kastikese ja valin joone tüübiks wide lines ja seejärel klikin OK, et luua spetsi tabel. Lähen uuesti view paani peale ja loon veel ühe spetsi tabeli. Seda korda room objektid, spaces, jällegi schedule building components, stadium on new construction ja klikin OK. Selle spetsi tabeli jaoks valin number, add ning name, add. Paanil filter, valin filter by number ja seejärel valin siit hüpikmenüüst begins with ja kasti trükin väärtus 1. Nüüd paanil sorting and grouping valin sort by number, formatting paani peal valin mõlemad parameetrid ja valin alignment center, paanil embed schedule, klikin embed schedule kastis, valin air terminals rea ning klikin embed schedule properties. Sellesse alam spetsi tabelisse lisan type mark, system type ja count, sorting and grouping paani peal. Valin sort by type mark, valin ka kastikese grand totals ja formatting paani peal valin count parameetri ja klikin selle parameetri osas calculate totals. Klikin OK, et luua spetsi tabel ja ka siin OK. Ma näen nüüd kahte erinevat spetsi tabeli tüüpi. Üks, mis sisaldab siis alam spetsi tabelit ja teine, mis siis sisaldab ühte ehituskomponendi liiki. Nagu me nägime, spetsi tabeli loomine on väga lihtne ja dialoogides valikute tegemine on samuti üsna lihtne. Ühelt poolt me saame spetsi tabelite kaudu esitada siis infot oma projektis olevate elementide kohta, kuid see ei ole ainus viis, milleks spetsi tabelid kasutatakse. Me saame kasutada spetsi tabelid ka selleks, et analüüsida oma MEP-süsteemide efektiivsust ja seeläbi võtta vastu paremaid disaini otsuseid. Läbi spetsi tabelite redigeerimine aitab meil efektiivsemalt teostada disaini muudatusi. Kui me räägime analüüsidest, siis enne kõike analüüside juures tuleb kõne alla ruumobjektide mõiste ja nende spetsi tabelid. Kuna ruumobjektid hoiavad endas energeetilise arvutuse tarvis vajaliku infot, siis seetõttu nad mängivad ka olulist rolli. Need analüüsid võivad olla nii lihtsad kui ka keerukad. No näiteks lihtsamate analüüside võtmes me võime lihtsalt läbi spetsi tabeli kontrollida vastavust standardile. Sellisel juhul me selle standardile vastavuse sisestame käsitsi, ehk siis see on see parameeter, mille vastu me kontrollime. Üks spetsiifilisi spetsi tabeli liike on aga schedule keys. Selle läbi me saame lisada oma ruumobjektidele lisainfot. See võimaldab parameetrile määrata väärtuseid, lähtuvalt siis märgi parameetritest, key parameter. No näiteks võtame valgustide disaini, kus siis igas ruumis on nõue teatud valgustatusele. Me võime seetõttu luua mingi märkide tabeli, ehk siis key schedule, ja seejärel siduda nüüd iga ruumobjekt vastava märgi nõudega. Kui me oleme valinud schedule keys kui spetsi tabeli tüübi, siis key name on automaatselt space style. Kui mõistagi me saame selle ära muuta endale meelepärasemaks. Kui ma klikin nüüd OK, siis lisatakse automaatselt nüüd ühe parameetrina key name. Nüüd lisaks sellele ma saan valida veel parameetreid, mida siis kaasatakse vastava märgi kasutamise korral. Näiteks valin selle tarvis veel lisaks specified lighting load add. Kui vaadata paani sorting grouping, siis automaatselt sorteeritakse meil see tabel key name järgi, kuid vajadusel me võime seda siis muuta. Põhimõtteliselt, kui sa seda spetsi tabelit ei soovi just paperi lehele panna, siis ega rohkem parameetrit sul siin valida ei ole vaja. Kui ma klikin OK, siis see spetsi tabel on alguses tühi, sest ma ei ole ühtegi sätet veel defineerinud. Mul on olemas riba peal nupp new, mis järel antakse mulle esimesele märgile nimetus ja seejärel saan ära täita vastavad parameetrite väärtused. Ja saan selle siis defineerida näiteks, et eluruum näiteks piirväärtuseks 100
vatti, see on jällegi järgmine rida, tööruum, jällegi väärtus. Ja selliselt saan luua siis erinevate tähiste tabeli, mida saan kasutada siis mõnes muus spetsitabelis, viidates sellele tabelile. Seega kui ma lähen tagasi spetsitabeli peale ja redigeerin seda ja lisan siia parameetri space style add, okei, siis paneme tähele, et selle parameetri juures ma saan valida nüüd selle alamtabeli, mille ma eelnevalt defineerisin väärtuseid. Minul oli seal defineeritud neid kaks tükki ja sestap siis saan ka valida kahe erineva vahel. Mis näitab veel kord, et läbi tabelite ma saan teostada väga palju erinevaid muudatusi ja seadistusi ilma, et ma peaksin liikuma nüüd konkreetse mudeli objekti peale ja seal näiteks läbi properties akna selle muudatuse tegema. Kuna meie küll defineerisime ainult ühe parameetri, siis on võimalik need parameetrid siia veel juurde lisada ja see läbi ka kontrollida ruumide tabelis vastavust. Et näiteks kui meie siin räägime mingis ruumis kasutatavate valgustite wattide nõudest ja me lisame näiteks sellesse ruumobjekti nüüd erineva võimsusega valgusteid, siis me saame tingimusega spetsi tabelis conditional format kontrollida vastavust ja see läbi siis jällegi lahtreid ära värvida, et tähelepanu juhtida, kus on probleeme. Sarnas spetsitabelid saame koostada ka lähtuvalt õhuvooluhulga vajadusest mingi konkreetse ruumobjekti tüübi juures. Ehk siis disaini väärtus saame kontrollida tegelikele õhuvooluhulkadele ja seda on omakorda võimalik siis arvutada kas siis mõned kolmandate tarkvaradega või otse Revit Map tarkvara töövahenditega läbi Heating and Cooling Analysis. Nii et erinevate selliste suutlikust defineerivate analüüside ja kontrollmehhanismide kasutamine võimaldab meil luua kvaliteetsemat ja efektiivsemat disaini. Täiesti omaette spetsitabeli tüüp on elektrikilpide spets. Selle loomiseks kasutatakse omaette malli ja seda me saame seadistada Manage paani peal Panel Schedule Templates. Valik Manage Templates võimaldab sul esmalt ligipääseda sinu elektrikilpide spetside mallidele, mida saad siis redigeerida või kopeerida. Seega Manage Templates paan kuvabki saada olevad mallid sinu failis ja kokku eksisteerib kolm erinevat tüüp malli, Branch Panel, Data Panel ja Switchboard. Olles loonud nüüd mitu erinevat malli, saad sa märkida ühe neist kui vaikimisi, Make Default. Dialoogi all olevad nupud võimaldavad sulle ka malli redigeerida, dubleerida, ümber nimetada või siis kustutada. Dialoogi teine paan võimaldab sul rakendada mingit olemasolevat malli, mis tahes kilbile sinu projektis. Seega kui sa teed muudatusi oma kilbi spetsi mallis, siis sa saad uuendada oma kilpide spetse, mis kasutavad varasemat versiooni ja uuendada saad siis läbi Update Schedules nupu. Kui sa soovid aga luua oma enda malli, siis sa peaksid tagasi minema Manage Templates, kasutama Duplicate nuppu, et kopeerida vaikimisi mall, annad sellele mingi uue nimetuse, okei, ja seejärel kasutad nuppu Edit, et seda redigeerida. Olemasolevate mallide esitust saad sa näha ka Reviti vaikimisi projektimallidest. Näiteks kui ma võtan Open, Template Files ja seejärel Electrical Defaults, Open ja lähen siin samuti Manage paanile, Panel Schedules, Manage Templates, siis ma näen ka siin vaikimisi malle, mis siis projektis on juba tehtud selleks, et sealt midagi õppida. Neid vaikimisi malle ma saan üle kanda mis tahes teise projekti läbi Transfer Project Standards töövahendi, mille leian jällegi Manage paani pealt. Kõik töövahendid, mis võimaldavad mul nüüd seda kilbi malli redigeerida, asuvad Modify Panel Schedule Template paani peal. Iga elektrikilbi mall omab nagu mingit pealkirja sektsiooni päist. Lisaks siis erinevate võrkude tabelit, koormuste tabelit ja jalust footer. See ei tähenda seda, et ka sina pead kasutama kõiki neid kolme ala. Sul on võimalik redigeerida üldist esitust kilbi spetsi malli juures, kui klikid nupul Set Template Options. Siin sa näed kolme olulisemat sektsiooni, General Settings, Circuit Table ja Loads Summary. Kui on valitud General Settings, siis ma saan määrata kogu laiuse Total Width sellele loodavale tabelile ja seda mõõtu kasutatakse siis, kui see spets paigutatakse nüüd paperile. Samas kõrgus leitakse lähtuvalt sellest, mis on spetsi tabeli ridade kõrgused. Sul on võimalik selles dialoogis ka eemaldada mingid sektsioonid, millest me eelnevalt rääkisime. Nii et iga sektsioon Heade, Loads, Summary ja Footer on kõik üksiti valitavad. Kuid pane tähele, et siit sektsioonist ei leia sa võrkude Circuit sektsiooni. Seda ei saa eemaldada. Järgmine sektsioon Circuit Table. Siin saad sa määrata veergude esitust, mis siis kuvavad võrkude koormused. On võimalik ka ühe faasilisi kilpe
luua. Ning lisaks on olemas ka seadad kolmefaasiliste koormuste esitamiseks. Need veerud kuvatakse sinu spetsitabeli keskmises osas ja seda sõltumata, mis moodi sa neid veerge siis tervikuna redigeerid. Väärtuseid nendes veergudes aga redigeerida ei saa ja neid ei saa ka asendada teiste parameetritega. Faaside juures on sul võimalik väärtuseid defineerida erinevas esituses, kas load või siis current. Viimane sektsioon Loads Summary võimaldab sul määrata, milliseid koormuse klassifikatsioone kuvatakse, kui vastav koondtabel lisatakse spetsitabelisse. Kõik võimalikud koormuste klassifikatsioonid, mis sinu projektis eksisteerivad, on näidatud vasakus sektsioonis. Ja need, mis on lisatud sinu spetsitabelisse, on jällegi kuvatud paremas sektsioonis. Kui sa otsustad valida säte, et only loads that are connected to the panel, ehk siis tabelis näidatakse ainult koormuseid, mis on ühendatud kilbiga, siis lisataksegi kõik koormuse klassifikatsioonid paremasse tulpa. Kui sa lood kilbi spetsi, näidatakse ainult neid klassifikatsioone, mis on ühendatud. Kuid samas kuvab spetsitabel ka tühjad read siis nende klassifikatsioonide kohta, mille kohta info puudub. Väljun sellest dialoogist Hanseliga. Enamus töövahendeid, mis sa leiadsid Modify Panel Schedule Template, on sarnased mis tahes tabelarvutusprogrammile. Sul on võimalus lahtreid omavahel kokku kleepida, lisada, kustutada ja seda sama teha ka veergude või ridade kaupa. Lisaks on võimalik sul lahtritele panna raamjooni ümber või siis värvida mõningaid lahtreid ja saad ka veerus esitatavaid andmeid joondada vastavalt soovile. Sul on võimalik ka mingi lahtri piires või siis lahtri grupile panna mingi kindel font ja paljud siin riba peal toodud tegevustest on kättesaadavad ka kui sa teed lahtri lihtsalt parema klõpsu. Kui sa soovid lahtrite kõrguseid või laiuseid muuta, saad sa seda teha joonelt tirides. Pane tähele, et paani tahvel parameters võimaldab sul valida kategooriat ja parameetrit, mida siis mingisse veergu lisatakse. Sul on võimalik panna unikaalsed parameetreid mingitesse üksikutesse lahtritesse, mis tahes spetsitabeli alas välja arvatud siis võrkude sektsioonis circuit osas, mis on see keskmine siin. Kui sa valid lahtri võrkude sektsioonis ja määrad uue parameetri, siis muudetakse see parameeter ära terves selles veerus ja ka tabeli teises servas vastavas veerus. Kui sa oled võrkude sektsioonis, siis ainsaks kategooriaks ongi electrical circuits. Samas mõnes teises alas on sul võimalik valida ka teiste kategooriat vahel Electrical Equipment Project Information. Kui soovid muuta ühikuid siin tabelis, siis saad seda teha läbi Format Units nupu. Sul on võimalik lahtrisse lisada ka arvutuslikku väärtust. See arvutuslik väärtus on defineeritav täpselt samamoodi nagu ka ehituskomponentide spetsitabelites ja kasutad selleks siis siin Calculated Value nuppu. Nupp Combine Parameters võimaldab sul panna mitu erinevat parameetrit ühte lahtrisse. See on sarnane töövahendile, kus sa kasutad näiteks nime andmisel mingi annotatsiooni juures siis kahte erinevat parameetrit kõrvuti. Combine Parameters sektsioonis saad selle lahtri tarvis valida need parameetrid ja kasutada ka ees- või järelliidet, prefix, suffix, ja vajadusel ka, kuidas parameetrid omavahel eraldatakse separate. Paneme tähele, et Manage paani pealt võttes MEP Settings ja Electrical Settings, siis on siin omaette sektsioon Panel Schedules. Siin ma saan muuhulgas seadistada veelgi täpsemalt elektrikilbi tabeli esituse seadeid, et need vastaksid rohkem minu firma standarditele. Spetsitabeleid saab ka kasutada projekti üldiseks haldamiseks. Näiteks kõigepealt vaatame projekti lehtede nimekirja. Sellise spetsitabeli tüübi me leiame View, Schedules, Sheetlist. Lehtede nimekirja tabel luuakse samade töövahenditega, mis ka mudeli komponentide spetsitabel, kuid mõistagi valitavad parameetrid on nüüd seotud lehtedega. Lehtede nimekirja tabeli loomine on enne kõike hea projekti dokumentatsiooni haldamiseks, kuna see võimaldab sul järgida, millised lehed on loodud, millised on parandatud ja millised on kontrollitud. Sul on võimalik luua ka kasutajapõhiseid parameetreid, mida siis rakendatakse lehtedele, mida kasutatakse mis tahes leheparameetri või omaduse kontrolliks. Kui sa soovid näiteks kellegile saata kõiki lehejooniseid ühe paketina, siis sa saad selleks kasutada just lehe nimekirja spetsi, sest see võimaldab sul just nimelt kindlustada, et kõik projekti lehed ka kaasatakse. Kuid sul on võimalik näiteks peale panna mõni filter, sest mitte alati ei pruugi vajada sa kõikide lehtede saatmist. Nagu enamus spetsitabelitega, mida sa siis oma konstruktsioonidokumentide juures kasutad, on hea tava, et sa omad sellest kahte erinevat koopiat. Üks, mis siis
kuvab kõiki parameetreid, mida sa vajad selleks, et teha muudatusi. Ja teine, natukse kergem variant, mida sa kasutad selleks, et seda lisada paberilehele. See läbi ei pea sa mässama kogu aeg mingite veergude peitmise ja kuvamisega, kui töötad siis Betsi vaates. Ehkki juba projekti brauseris on sul võimalik panna paika, mis moodi lehti grupeeritakse, ei pruugi see olla selline, mida sa soovid näidata lehe nimekirjas. Seetõttu on sul siin spetsitabeli loomisel ja hilisemal redigeerimisel võimalus veel teostada omaette sorteerimisi, filtreerimisi. Lisaks lehtede nimekirjale on ka vaadete nimekiri, queue list, ja sellele kehtiv spetsitabel. Läbi selle tabeli saad sa siis järgida oma projekti vaateid, queues. Võib tunduda veidi veider, et miks mitte kasutada siis projekti brauserit vaadete haldamiseks, sest need on ju siin ka korrapäraselt järjestatud. Kuid just queue list spetsitabel võimaldab sul tervikuna ja ühe lehena näha erinevaid vaateparameetreid kõrvuti ja samal hetkel. Nii et sa saad väga lihtsalt ja kiirelt võrrelda ning redigeerida mitmeid vaateid korraga. Kui sa asud konstruktsioonidokumente välja trükkima, siis sa tahad olla veendunud, et kõik sinu vaated, mis peavad olema lehel, on ka siis paigutatud vastavale lehele. See mitte ei hoia ainult kokku sinu aega, mis kuluks sul iga lehe kontrolliks, aga see aitab kokku hoida ka paberit ja printerit ja tahma. Vaadete nimekirja spetsitabel koosneb analoogsetest töövahenditest, mis ka eelnevalt käsitletud sheet list, ehk siis lehtede nimekirja tabel. Kuid nüüd siis jällegi need parameetrid kehtivad vaadetele, mitte enam paberitele. Tuleb aga tähelepanu juhtida sellele, et mitte kõiki vaateparameetreid me ei saa spetsitabelisse kanda, kuid siiski seal on neid terve rida, mis osutuvad projekti halduse koha pealt oluliseks. Näiteks kui sa töötad projektiga, mis sisaldab staadiume, siis läbi vaate nimekirja spetsitabeli saad sa just kontrollida, et vaated oleksid seadistatud õigele staadiumile ja neile oleks lisatud ka õige staadiumi filter. Kui sa soovid aga luua vaadete nimekirja tabelit, mis näitaks ainult neid vaateid, mis on lisatud ka paberilehtedele, siis sa saad selleks kasutada filtrit. Ja olles fields paani peal valinud parameetri sheet number, add, ja filter paani peal filter by sheet number ning siin valinud sätte does not contain ja lahtri jätad siin tühjaks, siis saad sa just nimelt spetsitabeli, mis kuvab sul ainult neid vaateid, mis on lisatud lehtedele. Tavaliselt sa kasutad ju filtrit just vastupidistel juhtudel, kuid siin sa kasutad filtrit just nimelt selliselt, mis on vastupidine nõuetele. Jääb üle veel üks spetsitabeli liik käsitleda, milleks on note clock. Note clock või siis märkuste spets kuulub annotatsiooni perekondade koosseisu ja siis lähtuvad sellest, milliseid on sinu projektis kasutatud. Seda spetsitabelit on hea kasutada just erinevate märkuste haldamiseks sinu konstruktsiooni dokumentides. Ja tegemist oleks siis alternatiivse lahendusega keynote kasutamisele. Kuna märkuseid lisatakse vaadetele, siis nendele saab anda kirjelduse ja seetõttu läbi note clock või märkuste spetsi saab kuvada need kirjeldused seejärel ühes terviktabelis. No näiteks me saame lisada parameetreid, mis esitavad lehenumbri, kus siis mingi märkus on lisatud, samas kui mingi kirjelduse parameeter hoiab endas siis just seda märkust. Märkuste tabeli loomiseks peame valima alati annotatsioonide perekonna, mille kohta see hakkab kehtima. Üheks suureks plussiks, miks kasutada just märkuste tabelit tavalise staatilise teksti asemel, mida me saame ju ka alati vaadetele lisada, on see, et kui sul peaks tekima vajadus muuta märkuse sisu, siis sa saad sorting and grouping paani peal välja lülitada nupu itemize every instance ja näha unikaalseid kirjeid ja see läbi muuta sarnaseid kirjeid korraga erinevates asukohtades. Teine suur pluss, miks kasutada just märkuste tabelit on see, et kui sa ühel hetkel otsustad mingi märkus ära kustutada, siis sa saad seda teha just nimelt tabelist ja kui kustutad tabelist, kustutatakse see ka vaatelt või vaadetelt. Hetkel ei ole spetsitabelitele aga võimalus lisada graafik, kuid siiski koordineeritud projekt märkuste tabeli ja mudeli erinevate annotatsioonide vahel on see läbi väga hästi saavutatav. Ja ongi taas jälle aeg kokku võtta spetsitabelite teema. Spetsitabelid Revit platformis võimaldavad sul tõsta oluliselt projekti koordineeritavust ja tööprotsesside efektiivsust. Sul on võimalus läbi spetsitabelite järgida mingite objektide parameetreid või siis
nõuete täitmist lähtuvalt mingist standardist. Meenutusena tasub öelda ka, et läbi spetsi tabeli saad sa väga lihtsalt redigeerida ka objekti parameetreid. Üldjuhul kasutad sa spetsi tabelit selleks, et luua koondtabelid ehituskomponentidest. Kuid ka siin videos me rääkisime, et spetsi tabeleid saab luua ka väga erineva info koondamiseks. Alati tuleb meeles pidada ka seda, et millist infot saab spetsi tabelisse kanda ja milliseid tüüpe parameetreid saab spetsi tabelisse kanda ja millised jällegi ei saa. Spetsi tabel ei ole pelgalt lihtsalt objektide kokku lugemine ja objektide info järgimine. Läbi spetsi tabelite saad sa võtta vastu mahukaid disaini otsuseid ja omakorda kasutada ära ka analüütilist informatsiooni. Arvutuslik või analüütiline info on enne kõik oluline just ruumobjektide juures, kuna ruumobjektide baasil me teostame väga erinevaid arvutusi, muu hulgas ka siis energeetilisi arvutusi. Sinu projekti vaateid ja lehekülgi saab samuti spetsi tabelitesse kanda ja seeläbi luua paremini organiseeritud nimekiri just olulistest vaadetest ja lehtedest. Ja viimaks ei tasu ära unustada ka võimalust, et märkuseid on sul võimalus lisada samuti spetsi tabelisse ja seeläbi teostada märkustest lähtuvalt muudatused ja mingil hetkel lisatud märkus kustutada oma projekti vaadetelt läbi spetsi tabeli. Sellega oleme põgusalt käsitlenud ka Revit platformi spetsi tabelite funktsionaalsust. Mina olen Raido Puust ja kohtumiseni järgmises videoseerias.